dice a Ricardo, oye, ¿cómo no viene yo escondido, güey, en la camioneta, así, en la puerta, güey? En la puerta y este, güey, oye, güey, le dice a Ricardo, así, puerta, güey, me voy a dar la vuelta. Cuando lo tengo adentro, me jala, porque como que no abre bien, pues por aquí no la puedo abrir. Sí, luego, y ya. Ay, no más. Y esta noche voy a ver el tipo por tío. ¡Ay, joder! No, pues aventé yo. No, pero. Todo estaba blanco, yo quedé de risa. La cosecha, el sabor del fútbol. Regresamos. El sabor del fútbol es único y eso lo hace grande. Grande es convertir cualquier lugar en un estadio en una afición que nunca deja de apoyar. Es la pasión que se conserva en el corazón. Eso no es la camiseta. Así de grande es el fútbol. Como grande es el sabor de la cosecha.